No mas ua cas. Lub ncuav ib luag mus npua xya me nyuam thiaj loj sib luag. Tau sib luag. Ib lub yeej kawg loj ib lub yeej kawg me. Cov tias tsis yog tias ntais li. Ntev, yus yus kiag tib ceev na. Tab sis yog poj niam qhov ko. Niam thib ib na. Txoj tus me ab mob ntiab tuaj tuav ncuav. No no cuab plaws ntws xwb. Noog tseem tsis tau los pes tsawg. Ib, tsib, tsib tug pem tsev los. Nej kuj tuav ntau kawg thiab yom. Nuv nkawd tuav nkawd tas haj os. Ces nej niam tais nej yom. No ab yuag, yuag tsis hnov no yuag yuag. Tuav tas tsawg dab na. Ntau ntau dab os, naj nco qab os. Tshaj, yog teem li poj roos. Nej cov tub hluas. Nqa los phoom tuaj txog ces mloog tej tuav los. Yog ub vais lawv cov tsis tau sawv. Sawv daws sawv tag nrho. Koj tuaj 1 moos los? Tuaj 1 moos thiab, cas haj tag nyuam hlau thiab. Cov no ces cov peb tuav tag kis no. Ib dab peb tsis rov qab mus tuav ko, peb ces tuav ob dab. No ces xyoo no peb tuav ncuav dub nkaus xwb, peb tsis tuav ncuav dawb lawm. Ntxim ntxim qab kawg nkaus li na. Ntxim qab tshaj plaws, cov no ntshe zaj ntug no yuav npos tas li rau qhov tias peb cub ntev ntev kawg nkaus los thiab tag kis no thaum 1 moos no. Dub li tiag. Peb lub loj tiag. pw ces yeej tsis hnov txog li. Ntub dej ib qho ntug ntug rau. Yog dej los xij os. Li tsis tau tuaj as. Ua tas dab no tej dab mas. Dab tas ces. Koj li tuaj tuav los. Tuav tiag. Ua dab duav rau qhov no tuaj. Tes kiag. Tuav pab los, tuav los. Ne, ib ntsis lawv xav tias kuv nrooj loj tag npaum li ne, tag npaum li. Kuv tsam ncuav qias dub os, cas lub niag me tag npaum. Tau tsam mov tas li. Ntau dab no. Paj liab sab tod los. Nram qab paj liab kiag. Koj mas noj dab rau yov na. Pw tus twg yog. Yus ib tug paub mas. Ua tas dab no puas muaj neeg tuav sawv? Yog daj pw mas yus hnov kawg yom. Koj ces lawv cov puv tas ces lawv siab lawm. Tsis txawj mus lob qhau ib yam yawm txiv tsis tau qhau coj los tsim. Lag lwj, cov yawm txiv kom peb mus txiav taum, taum ib pliag ces ua qog ces yuav li ntawd xwb, nws ua tsis tau qhov kom lwj lawm na. Ntau no mas muaj zoo no xwb lwj. Kuv tsis muaj neeg ua kaj los. Dub tshaj plaws li no. Lawv tsis ua kaj. Tsis paub tiag. Tsis muaj neeg ua, yog ua mas lawv yeej twb sau nyiaj peb caug tas ne. Lawv nyiaj sau no. Ntawd xwb. Kuv mas yog kuv paub mas kuv twb tsis kam. Kuv paub mas kuv tsis kam li, kuv tsis hais thiab. Zoo tsis paub zoo thiaj muab xwb. Hais tias yus ua rau lub peb caug li, yus lub zos muab dab tsi mas, yog lawv tuaj sau ncaj kuv mas kuv tsis muab li os. Kuv noj qhov qe no. Tub pes nyob nkim toov. Nyab ntxawg nej li ntshe tsis tau siav pob yom. Lawv qiv leej twg lub cub lawv yuav lawm. Cov lauj kaub muab ntaub pua. Tus ntawd mas tuav tiag, tuav tsis lwj li. Tej cub ob tug li ntawd li los. Ya li lawm. Tam sim no yuav kaj ntug mas huab zij mas los peb tau ntub tag li hnub ib thiab tiag. Tsev los. Noj tais qe, noj tais qe, noj tais qe. Tas. Nyob qhov no tau kuv tas muaj ob daig na. Los. Khaws mus cia mas pais nqa lawm tsev tuaj. Koj li puas muaj dab tsi nias koj daim ntaub no? Koj li muab es tas tus es tas. Twb yog mus nrog pem dua nplooj tuaj. Nyob Ncaiv Tooj, ob lub ncuav duab. Lub ncuav dawb. Lub me nyuam no ces sawv ntxov ntxov tuaj no peb sawv ces nws sawv tuaj tim no ces ho yuav quaj thiab no lauj. Koj tseem nplooj mas. Cov no khaws pem pub pem na, tsis zoo au li thiab. Tsis zoo noj cov no. Cov ncuav mus tsev tas nej tau noj, nej tsis tau ncuav noj. Ib pliag peb thawj dab tom qab rau mam nqa lauj. Tsis puas tas peb dab peb twb mus ev mus tsev dab no dab tom qab xwb. Tus tooj koj saib. Saib, saib. Es wb rau ob lub qhov cub ne. Ob lub qhov cub ces wb muaj ob lub tsu ces cub kiag ua ke ces siav. Ib lub yog lub tsu loj loj, ib lub lub tsu me. Tus no na, tus no na, hnub nws saib nws puas nquag li thaum me no na. Chim no nyuam qhuav 4 moos mas nws twb 4 moos tawm. Tus ib tug cua nplawm ntws xwb. Ces peb coj los ci rau noj ne, nrad ne, rau cov qhov cub. Ces tus ntxhais hluas nkauj no peb zov ncuav tiag. Kaj ntug thiab tsis laib taw teeb pom kev kiag. Kaj ntug thiab nyias tuav nyias li, peb sib pauv zog ces peb tuav ncuav tag no na, peb mam sib ntsib dua ib ntsis tsaus ntuj peb pais nkaum tauj qaib os cov phooj ywg. Peb yog cov Hmoob Yaj uas nkaum tauj qaib lub hnub 29 na, nkaum tauj qaib hnub no tag ces tag kis peb mam li cog cov neeg zej zog hu plig ua ke os. Ces ib ntsis tsaus ntuj soj qab saib peb yuav coj nej mus saib peb nkaum tauj qaib thiab yuav los ntov pob ntoo zoo li cas na. No ces cua nplawm ntws xwb, kaj ntug kiag lawm thiab pom neeg tsis tshua tau tseeb tab sis yeej pib pom kev los.